Саха СССР үтүөлээх артыыһа, Арктикатааҕы культура, искусство институтун хореографияҕа кафедратын доцена Ирина Борисова олоҕун бүүс-бүтүннүү балет искусствота сайдыытыгар анаата. Кини бүгүн өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн биир идэлээхтэрин, үөрэппит оҕолорун ааттарыттан истиҥ эҕэрдэтин тутта. 1969 сыл элбэх балет артыыһыгар суолу аспыт Ваганова аатынан Ленинградтааҕы хореография кыһата. Киэҥ саалаҕа эрчиллэр оҕолор ортолоругар иирэ талах курдук имигэс Ира кыыс ураты чорбойор. Тоҕо диэтэр атаҕын төбөтүгэр нарыннык дугулдьуйар кырачаан кыыс кутун-сүрүн биир санаа умсугутар. Ол уустук, ол эрэн дьикти кэрэ балет искусствота. Боярчикова Мария Владимировна диэн учуутал биһини манта кэлэн талан илдьэ барбыта. Ол учуутал биһигини дьэ аһынан даҕаны, мөҕөн даҕаны, хайаан даҕаны кини маннык тардан дьэ ити үҥкүү туохха уонна бэйэлэрин нуучча культуратыгар таттаҕа дии. Ол иһин биһи олорох мин ынырыктык махтанабын. 1977 сыл аатырбыт балерина өйүгэр-санаатыгар хатанан хаалбыт бэлиэ кэрчик кэм. Ирина Борисова Саха сиринээҕи балет труппатыгар киирэр уонна өссө истиҥ доҕорун Саха национальнай балетын төрүттээбит Алексей Попову көрсөр. Саха национальнай балета диэн өйдөбүлгэ Алексей Попов сүрдээх улахан бэйэтин суолун иһин хаалларбыта. Итиннэ мин олох шедевр быһыытынан этиэм этэ «Северное сияние» диэн балеты. Саха сирин историятын кытта ситимнээх балеттарга холобура Бакаяданы, эбэтэр «Подвиг» балеты. Икки аймылаах үлэһиттэр талба талааннарын чыпчаала аҕыс сыллардаахха этэ. Сценаҕа прима балерина Ирина Борисова толоруутугар киһи ис дууһатын нарын кылын таарыйар, сүрэҕи иэйиинэн угуттуур Джульетта, Жизель, Кармен уонна биллэн туран Кубалаах күөл балекка сүрүн партия. Шедевр. Биһиэни тардыһаатааммыт, бэйэтин школабытын көрдөрө сатаан. Онно туха артистка вообще иһигэр маннык хаалан хаалар. Ирина Борисова уһулуччу талааннааҕын классическай балет аан дойдутааҕы көрүүтүн лауреата буолбута өссө чиҥник бигэргэтэр. Маны таһынан кини курдук Россия биир улахан балетнай труппатын кытта сценаҕа тэҥҥэ үҥкүүлээбит балерина тарбахха баттанар. Советскай балет представителин быһыытынан барар этэ кини. Хаха хирэдэ диэн буолбатах, советскай балет представителин быһыытынан. Ити үрдээх улахан таһым буолар. 2 3 сылтан Ирина Борисова айымньылаах үлэтин баай уопутун ыччакка тиэрдэр. Элбэххэ үөрэннибит. Классический балет, классический танец диэн тугун биллибит. Киһи быһыытынан добрай, өйдүүр. Даже абитуриялыы ыртахпытына консультациялар эмиэ бастакы консультациялар кини ыыппыта. Анна эмиэ классический танец диэн предмети 5 сыл быһа үөрэттэ. Маны таһынан үтүөкэннээх уһуйааччы билигин саха балетын историятын анаан-минээн үөрэтэн научнай диссертациятын суруйар. Киһи быһыытынан майгытынан наһаа спокойнай, наһаа интеллигентнай уонна күнү быһа үлэлиһиччэр. Ол иһин үчүгэй байтык көмүскээн кандидат искусствоведения буолун наһаа баҕарабын. Якутскайга балетовед диэн вообще суох. Кини билим бастакы балетовед болар. Эрэнэбит балетная критика диэн үөскү диэн. Бүгүн талааннаах балерина уонна уһуйааччы Ирина Борисова нарын дууһата истиҥ эҕэрдэттэн, ытыктабыл, билинии үрдүк үөрүүтүттэн сылааһынан сыдьаайар. Чахчыта да олоҕун бүүс-бүтүннүү улуу балекка анаабыт, балеты үҥэр таҥара оҥостубут талааннаах киһи саха искусствота уонна культурата сайдыытыгар киллэрбит кылаата сүҥкэн. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.